Уггар хьалха Адам вуьйцу, тӀаккха Идрис Шийс вуьйцу, тӀаккха Нохь вуьйцу. ТӀаккха Адамах лаьцна хьадисаш, аяташ дукха дац. Нухьах санна. Идриса а дац, Шийси а дац. Нухьа санна аяташ дукха даьхкина дац. Оцу дукха аяташ даьхкина цу хьокъехь. ТӀаккха аяташ ду, уьш хьадисаш ду. Аьлча хьадисаш дешна аьлла гина цу хьала. Цул тӀаьхьа хьадогӀу Нухьа дийцар хьан. Нухьа дийцар хьадолу хӀара. Ма тӀе хьадолу хьала, хьадолу хьала. ХӀара хӀорш ша дерш, хӀора аяташ, хӀара аяташ, хӀун маттара хьадолу хӀорш дерриг аяташ ду. Цхьаъ дийца дац хӀара. ХӀара дерриге аяташ ду Нухь вуьйцуш. ХӀара дерриг аяташ ду Нухь вуьйцуш. ХӀара дерриг аяташ ду Нухь вуьйцуш. ХӀора дерриг аяташ ду Нухь вуьйцуш. ХӀора ша дерш аяташ ду Нухь вуьйцуш. ХӀосрин цу Къуръан тӀера Нухье дийцар деш. ХӀинца, хӀа? Къуръан тӀера аяташ ду ша дерш ду хьадале. И тафсир дерг ву иза. Цо вуьйцу кхан вуьйцу тафсир дерг ву. Хьанал, цхьана дешнаг ма ца аьлла, ша тафсир дина, хьо тафсир дина ма валла. Цхьамма ма ца аьлла иза. Ша аьлларг бакъ хила тарло, ша аьлларг хила тарло. Иза хила тарло, важа хила тарло, хӀунда аьлча тӀаьхьа тӀе баьхкина болу имамаш кхин хьадиллина уьш. Цара аьлла долу тафсирехь кхин хьадиллина цара иза. Кхин къагийна цара иза. Хьадугуш дохуш. ХӀума. Дика ду. ТӀаккха хӀинца вай юкъахь ас билгалъяьхна меттигаш ю, уьш хьожур ду вай. ХӀара дерриге дола муха дара хьуна аьлча, хьуна дийцарша, хьалхара болу дешнаш дийцина хӀума ду кхузахь. Ибн Касир хьадалийна ду ша деш. ТӀаккха Цара хӀума аьлла, Нухье, Ӏалайхиссалам, пайхамарна и доӀа дина цо: «Везан Дела, оха латта тӀехь ма витахь цхьа а, ваха а вехаш, Ӏаш волчарах цхьа а ма витахь, оха нахе ша дин кхайкхийнера ша, и дин кхайкхича уьш цхьа а цхьаъ дине веана вац уьш. ТӀаккха дине вогӀур волуш вац уьш. Царах дуьнен чу волуш верг керста бен хир а вац, Везан Дела. ХӀорш дӀа ма хьахь дуьнен чуьра, цхьа а ма нах царах дуьнен чу вехаш», аьлла. ДоӀа дина цо. ДоӀа динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Дала цуьнга хӀордкина де аьлла. Меттигехь догӀу иза хӀордкина де аьлла, аят дукха догӀу юкъахь. ХӀордкина де аьлла аят дукха ду, цхьа аят ду, и хӀордкема синах ду. Цхьа аят ду, хӀордкема синах ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иза Намл чохь ду моьтту суна иза, и сурат чохь. Хьала ду иза. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва хьамалнаху Ӏала зати алвахьин ва дусур. ДӀаваьхьира оха Нухьан кема. Нухь, оцу хӀордкеман тӀе дӀаваьхьира оха. Аннехий хьастам тухуш дина долчу хӀордкемах. Аннех хьастам тухуш дина долу хӀордкемах. ХӀордкеман дӀаваьхьира оха аьлла дац. Амма меттигехь бен аьлла дац, цхьа аят дац, динарг иза. Аннех хилар, хӀордкема хилари. ХӀун я, хьастам хилари. Амма меттигехь Дала де муха аьлла, бисмиллахир-рахманир-рахим. «ВаснаӀил фулка би аӀюнина ва вахьйина». Ахьа хьаде, суна ган а гуш, боху Дала, ша хьажа хьожуш хьаде хӀордкема. Дала хьажа хьожуш, Дала Жабраил малик тоуьйтуш, Дала кхидерг малик тоуьйтуш, и муха дина, хьан би вахьйина. Оха хьуна босийна болу некъа царна. Вахьи боху шариӀат. Вахьи боху дан дезаш долу билгалдаккхар. Закон ду иза. Масалан, схема ю иза. ТӀаккха разбивка ю иза. Дахар нисдар ду иза. ШариӀат ду иза. ШариӀат боху хӀун ду? Ламаз муха дан деза, хьо муха хила веза, хьан доьзалца муха хила веза, дуьнен чохь нахаца муха хила веза, нах хьоьца муха хила беза, нехан бакъо хӀун ю, сан бакъо хӀун ю, лулахойн бакъо муха ю боху шариӀат ду иза дерриге а. Марха муха кхаба деза, маса дохо мегар ду, муха хила мегар ду, лачкъийча хӀун хила, шариӀат олу вахьи олу цунах. Ткъа Дала хӀордкема делла вахьйан царна. Вахьи боху хӀун ду? Программа ю иза. Муха дан деза, мича дечквелла еза, мича хьастам тоха беза, Дала хьехош, Нухь пайхамаро цхьа хьастам тоьхна бац, Дала цига тахуш. Нухь пайхамаро цхьа хӀума хадийна дац, Дала шега аьллачу агӀор бен. Цхьа хӀума тӀекӀал дина дац, Дала шега аьлларг бен. Вахьи царна де аьлла. Хьайн луъ, ма луъ де ма ца аьлла цо. Хьала хӀинца. И меттигехь цо цуьнан и амар динчул тӀаьхьа, даьллачул тӀаьхьа, Дала цуьнга, Дала, ламма стаджаба Аллаху лаху, Цуьнан доӀанна Дала жоп деллачул тӀаьхьа, أمره, Дала цуьнга амр дира, أن يغرس شجرا ليعمل منه سفينة. Цо дитташ де элира, цунах хӀордкема дан. ДӀаде хӀинца дитташ де, хӀинца ша хьуна кечвийр ву хьо аьлла, дуккха хьалха заман чохь хӀорд, балле хьалха дукха зама хилла иза. ХӀордкема дан дитташ дӀаде элира. فغرسه وانتظر 100 سنة. ДӀа а дийра цо, 100 шарахь хьежа а хьежира, хьаладовла. ХӀора дитт хьаладаллал 100 шарахь Ӏийра иза. 100 шарахь Ӏийна цо уьш хьала. ثم نجره في 100 أخرى. Цул тӀаьхьа хьаьхира цо. Дечиг хьолал дина цо. 100 шарахь боху. 100 шарахь аннаш дина цо цунах. Дала муха дан деза хьаьхна уьш. И аннаш муха дан деза, хӀума кечйина цунна Дала. И хилийта Дала аьтту бина цунна. ДӀаде и дитт карадайтина цунна. И хӀун дитт ду хьан варза вайса? Цул тӀаьхьа боху цо. Цхьаболчара 100 шарахь, 100 шарахь аьлла, цхьаболчара 40 шо аьлла бу. Иза дан ду аьлла. Ну, хӀара тоцар дина окху дешнарг. О, Ибн Касир тоцар дина иза. О, тур мегар ду. 100 шарахь дитт дӀадийна цо, 100 шарахь хьаьхна боху цо. Цул тӀаьхьа боху Мухьаммад бин Исхьакъ. Цо дийцина Ӏан имам Саври. Имам Саври иштта дийцар дуьйцуш хилла ву, дукха чӀогӀа лехар имам хилла ву. Вай ШафиӀи, цара хьуьйцу, ШафиӀи имама кхин болчара цуьнгара пайда эцна бу, оццул лехар имам хилла иза. Цуьнан дукха яздина жайнаш ца хилла цуьнан. Цо аьлла аьлла дийцина: وكان من خشب الساج. من خشب الساج. Садж олу диттанах хилла боху и дитташ. И дӀадийна долу дитт дуй цо? Садж олу дитт хилла боху. Иза хӀун ду? Иза индийский дуб олуш ду? Или индийская сосна олу цунах? Индийская сосна олу цунах. Кедр олу дитт хилла шуна, кедр. Мел лакха ду, Ӏуьйра лакха ду кедр. Томма долуш. Дукха лакха даттиш ду уьш. ХӀара дитта ша велла хьажа мегар ду шуна, цу чу интернет чу хьажа шуна. Ас цхьа момент йина шуна кху чохь. Ну, шайна шаьш хьажа дика ду шуна. И тик олу боху цунах. Хара тик. А, и латини маттахь цунах тектоник олу боху. Тектоник. Вай олуш хезий шуна тектонический чӀогӀа ю олуш хезий шуна, хьан? Тектонический процесс ю. Плиташ ю, а лаьтта бо, Вай иша, цунах олу. Цунах плиташ тектонический. Ну, цунах цӀе ма яй яхна, анда ю боху дуй? Тектоник. А, цунах и, тектоник олу кхунах. Иза дитташ юкъахь уггар онда дитт боху. И тик дуй? Уггар онда дитт боху. Иза 30, 35 шарахь, 20 шарахь хьалдала долуш, 30 метре хьалдолуш ду иза. 35 шарахь 40 метр хьалдолуш ду боху иза. А Дала хӀун аьлла кхин? 100 шарахь Ӏе аьлли, а мел лекха дала деза ахь иза? Мел шол дала деза иза? 35 шарахь иза метр ца кхоччуш шол боху. Метр ца кхоччуш. А кхин иштта сов даьлча, 2 метр, 3 метр шуьйра хуьлуш ду иза. 100 шарахь 4 метр хьалха. А, хьала. ХӀинца 100 шарахь 4 метр дӀакхоьссина хир ду иза. Хила дахь 4 метр, хир дахь мегаш ду вайн иза. 4 метр хилча мел гена? Ю, йоккха. Ца гена, хьуьлла гена, шуьйра ду иза. А цунах даьхна уму хила деза. Мел шуьйра хила деза, дезий? Деза, деза. Так. Юкъе иза лекха далара, 50 метров лекха долу иза, оцу хенан чохь. А 100 шарахь дечу кхин мел лекха деза иза? Цундела иза Дала де аьлла цуьнга, и муха де деза, цунна хи дилла деза, хи муха дилла деза, муха ларо деза, дерриг Дала дийца ма дийцина цуьнга. Дала де ма аьллий цуьнга иза. Де аьлча хьадеана цо иза. Хьала. ХӀинца, хӀокху меттигехь цо боху хӀун ду хи? Иза Таврат чохь аьлла ду. Таврат чохь сановбар ду аьлла иза. وقيل الصنوبر. Вай имамо аьлларг садж ду аьлла, индийский дуб. А, сановбар аьлларг Таврат чу аьлла ду. Таврат дийцар ду, сановбар ду аьлла. Сановбар бохург иза и ду. Вай хьагӀ дош долу, кедр ду, кедр ду иза. Сановбар. Цхьатера лоруш вид ду ши. Вид ду боху ду ши, шими. Амма хӀун боху, вот дийцаршкахь муха деана иза? И сановбар, алар лоруш Таврат чу ду, вай имамаш аьлларг иза, вай тарих дина, имам Саври чу аьлларг, Ибн Касир хьаэццарг, иза садж ду аьлла. Лекха ду, шуьйра ду иза, онда ду иза. Хьала хӀинца. Вот интернет чу Ӏаш, оцуьнан свойства, свойства дерева, предназначение дерева, хӀун ду хьаьжча, вай, тахана Нухь хӀордкема ду аьлли, масийтта ткъа шо хьалха чу информация ю иза. Интернет чу информация. Хьала. Даже Америка хьайиллинчу хенахь цара дӀадуьйш хилла, иза кхечара дуьйш, онда дитт ду боху дуьйш хилла, хӀунда дуьйш хилла цара иза? ХӀордкема дан дитт ду боху. И санна дика благоприятный хӀордкема дан дитт а дац. Дуб би иза хьаьжча, дуб На квадратный метр дуб хьаэцчи, на квадратный метр и дика хьаэцчи, цул дукха дай ду боху иза. Цул прочный ду. Иза гӀазкхи болуш бу интернет чу. Вай аьлла дац цаьрга, аьлла иштта вай аьлла. Независимо ду иза. Хила, хила, хьалха. Значит, первое предназначение это вот эта древесина боху цо для кораблестроения боху цо. Корабль, да. И самое недеформирующее дерево боху из всех деревьев. Древесина ю цуьнан, деформация ца сецаш. Ша ма-ярра нисъелаш. Нисхадани нисъелаш. Ю боху цара иза. Хьан Дала муьлха дитт харжийта цуьнан? Мел чӀогӀа дитт дуй? Хи чохь лаьтташ ду иза. Хи чохь лаьтташ ду иза. Чан хила лош дац иза. Цунах хьуьлла мурдо лош дац иза. ТӀулг хилла цунах. Оцу заман тӀулг хилла цунах. ХӀунда тӀулг санна онда хилча, оха дуьнен чохь уггар дегӀан тӀай ду боху Бирмехь. Бирма, Мьянма цхьа территори ю. Цигахь ду боху уггар дегӀан тӀай. Оцу тиккех диттехь дина. Цуьнан 1800 каком-то году дина ду иза. 1800 каком-то году. Тахана прочный лаьтташ ду иза, нах тӀехула дӀасалелаш. Хи чохь дина ду шуна, хи чохь. И леха долу метров 5-8 леха долуш. И хӀара санна, хӀара метр санна леха долуш. Иштта дӀадина тӀай ду иза, 1 километр 200 метр деха ду иза. И тӀай ду дац, мохьано дохош дац иза, хино хьокхуш дац иза. Оцу дитта дина ду иза. Хьалал муха ду и дитт, мел чӀогӀа ду иза. Кхин цхьаъ ду шуна. ТӀаккха хьала. Ю имам Саврича юха боху, وقال الثوري, имам Саври боху: وأمره أن يجعل طولها 80 ذراعا боху цо. Цо 80 долу деха де аьлла боху цуьнца. ТӀаккха Ибн Ӏаббас хьалаолий хӀун ду? Церан доьлланаш тани. Боху, 40 долу, хьала. Цул тӀаьхьа: وأن يطلي ظاهرها وباطنها بالقار. ЧухӀалахь, тӀехӀалахь, цунах хьадаьккхина долу даьтта дуй, хьадолуш долу. Оцу дитина хьадолу даьтта дуй. Иза чухӀалахь хьакха, юкъе хьакха, тӀехӀалахь хьакха аьлла боху. Смола дуй хьадолу дитина, смола, клей санна хӀума чӀагӀделча. И хьакха аьлла цунна чухӀала, тӀехӀала, и хьакха, и кечдеш хьакха аьлла. ТӀекӀаллуш йолу дечкан аннаш юкъе хьокхуш, и аннаш тӀехӀала гонда хьокхуш, чухӀала агӀор хьокхуш. ХӀинца: وأن يجعل لها جؤجؤا أزور يشق الماء. Сеттина йолуш. ХьайогӀу сеттина йолуш. Хи хьан тӀедогӀуш волу толгӀинаш хадош. Жуъжуъ яьлла цунах. Ира меттиг яьлла цунах. КӀов, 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 кӀов яьлла цунах. ХӀа. ХӀара ма ду, хӀара треугольник ма ду, хьагуш цо. Кхоугольник ю цуьнан хьала. Кхоугольник хилча муха хуьлу хьала. ХӀордкема шадерг а рулевой хуьлуш ду. Дуй? Та массо вай Ӏадат иштта ду, къалби дуй? Обязательно рулевой хила везаш ду, грамотный а волуш. Хьал тӀам хьовзочу хенахь хила везаш ву, тахана оператор хила везаш ву. Волнаш чӀогӀа йолчу хенахь, мохь хьаькхначул тӀаьхьа шен сий информаци хьа а лой, хӀокхара мохь хьокхуш бу, хӀокхара толханаш хила мегаш ю хьуна, информаци хьа ма аьллехь, цо деш ду. ТолханехьА дезаш ду, дахьа. ТолханехьА дезаш ду цо иза. ТолханехьА хӀунда дезаш ду? Иштта дӀадоьду заман чохь толхе екъийта цуьнан. ХӀокхара хӀара толхе тоьхча карт ца дайта. ТӀекӀал ца даьккхийта. Амма руль ма ца хилла. ХӀара бухалар, тӀехулар, дӀавала ма хилла, да, дӀавала аьлла. Кхо гӀатта хилла цуьнан? Кхо гӀатта ю. Лахара, тӀехулар, кхо гӀатта ю цуьнан, масала. И кхо гӀатта тӀехь йолуш йолу лахара ахарой, хьайбанаш, лаьттахь текхаш йолу, лелаш йолу хьайбий, юург хила еза цу юкъахь, хӀунда аьлча оццул хьайба юург ца хилча, вовшах кара юур ма яцара. Цхьа агӀор хӀума ма яхна цу тӀе, яхна хилла, Аллаху аӀлам. Латта яхна хила мега цу тӀе, кхиниг хила мега цу тӀе, кхиниг хила мега цу тӀе, дукха хӀума хила мега цигахь. Шен хӀума къаро тӀе эшахь аьлла. Масала, хӀинца цул тӀаьхьа боху хьала, хӀинца лехара дахарш дийца буьйлу хӀинца хьала. Къатадас аьлла: كان طولها 300 ذراع، في عرض 50 ذراع. وهذا الذي في التوراة. И Къатадас аьлларг Таврат чуьра хьаэцна дийцина ду хьуна аьлла. Дехал 300 локтей, 300 локтей, 300 дол. Шоралла 50 дол. Иза Таврат чу ду аьлла. Хьасанул Басрис хӀун аьлла? 600. Дехаллехь цуьнан, тӀаккха 600 дол ду аьлла Хьасанул Басрис. ТӀаккха шораллехь 300 дол ду аьлла. Шораллехь. 600 лакте ехий, иштта аьлла. Ибн Ӏаббас аьлларг, элчан девешин кӀант аьлларг хӀун ду? 1200 ذراع. 1200 дол. Маса метр ду? 1200. 1200 метр ду. Шура хӀун аьлла цо? 600 ذراع, 600 дон. 600 метр ширина. Вай долу ма ца хилий церан долу. Уьш лех ма хилий вайла. Вай долу уггар юкъара волчун 50 чем-то сантиметров хила мегаш ду. А вай кхин воккхачунна побольше хила мега. А уьш ша кхин анди ма хилла. Кхин лех ма хилий вайла, хӀунда аьлча элчан хьадис муха ду, عليه الصلاة والسلام. Дала Адам кхоьллира, веха, кхузза долу веха а волуш. Кхузза долу веха. Хьалха. Шораллехь 15 долу хилла иза. Аьлла, хьалха. ما زال ينقص بني آدم حتى يومنا هذا, аьлла элчано. Адам лахлуш ду хьуна, Нухьан тӀе дуьйна схьа, вайна тӀе кхаччалц. Лахлуш ду хьуна. Вай лоху. Къемат де кхаччалц кхин лоху хила мега. الله أعلم. Кхин лоху ца хила мега. Цундела хьала. ХӀинца Нухь, عليه السلام, пайхамара шен замане хьажийна лекхина, хӀунда аьлча цунна исслогӀа волу кӀант, я исслогӀа волу кӀант ма хилий иза Адаме, عليه السلام. Амма цхьаболчара цу юкъахьа 100 къарна, о, къарн 100 шо ду иза. Цхьа къарна 100 шо ду. Иза дешна наха жайл тӀе кхин еха хан шу, хӀунда аьлча цу заманчохь бехаш ма хилла болу наха, дукха еха заманаш хилла уьш. Вай 100 шой, церан 100 шой тайп-тайпана хилла. ХӀунда аьлча элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام, къематдийнан билгалонаш ю шуна, шо баттий дер ду шуна, бутт кӀире дер ду шуна, бер бу шуна, кӀира дийре дер ду шуна аьлла. ТӀехула заманчохь лахлуш йогӀуш ю зама, яслуш йогӀуш ю хӀинца, массо а хенахь. Ва массарна хаар уьш. Дела, хьан марха бутт чекх муха бери вай? Цхьа билгало ю, я? Зама дац вай дийца дезаш. Вайна элчано аьлла иза. Иза ма хилла иштта. Нухь волу зама вай заманал еха хилла. ТӀаккха цу жин юкъахь хан ю бохуш дерг маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, 1700 шарахь ваьхна боху Адам, عليه السلام. Дешна. И дӀаваьллачул тӀаьхьа яьлла хан ю иза кхин. Кхин эзар шо даьлла, масала. Мел зама ю иза. Цундела Ибн Ӏаббас аьлларг, 1200 долу ду деха. 700 долу, 600 долу шуьйра ду. 1200 метров дехий, 600 метров дуьстинчу хенахь и меттиг юй шуьйрий. Цигахь дийр ду, хьалха хӀинца. Цхьаболчара аьлла, 2000 ذراع. 2000 долу деха ду хьуна аьлла цхьаболчара. Аьлла меттиг. 2000 долу деха ду хьуна аьлла. وعرضها 100 ذراع. И 100 долу шуьйра ду аьлла цхьаболчара. Иштта дийцарш, иштта хьадийцина иза. Но вай хьалоцург хӀун ду, вай юкъахь Ибн Ӏаббас аьлла ду. Ибн Ӏаббас аьлларг хьан хӀун доцу вай? Ибн Ӏаббас девешин кӀант маса хилла, хӀара дус маса дуьстина. ХӀинца дуьстина ду иза. ХӀокхо аьллачунна тӀе деана ду иза. ТӀаккха вукхара эццага кхечанхьа хьаэцна ду. ХӀинца цхьа аяташ хьахор ду вай. ХӀара. وهي, بسم الله. И хӀордкема Дала, хьала, اركبوا, Дала Нухье, عليه السلام, хьайца болчаьрца царна اركبوا тӀехаа. اركبوا فيها, оцу хӀордкеман тӀехаа. Хьалавала хӀордкеман тӀе. بسم الله مجريها. Делан пурбанца дӀалуьйлуш ду хӀордкеман тӀе хьалха. ДӀалелара Делан цӀарца. Хьалавала оцу тӀе, ومرساها, тӀаьхьа нисдина, ши хӀордкеман дӀадуьйлуш, дӀадуьйлуш, нисдина волчу АллахӀ Делан цӀарца хьалавала хӀордкеман тӀе аьлла. Цул тӀаьхьа боху, кхечу аятехь боху: وهي تجري بهم في موج كالجبال. Вай дуьххьара аьлла ду иза. И хӀордкема Дала дӀадохуьйтуш, дӀадуьйлуьйтуш ма ду хьуна, уьш тӀаьхьа болуша, уьш тӀаьхьа болуш. في موج, толгӀенаш юкъахула, كالجبال. Лаьмнаш санна лекха йолуш волу толгӀенаш. Лаьмнаш санна лекха. Мел лекха хила еза тӀаккха? Вай лаьмнаш мел лекха ду? 1000 метров, 900 метров, 2000 метров, 3000 метров. Эльбарз мел бу? Почти 5000 метров. 5640. 5640 Эльбарз бу хьуна. Урам. Хеза? Лаьмнаш санна лекха, лаьмнаш санна лекха хӀунда хилла иза? Дера хилла, хьуьллара хӀорд и мохь болчу заманчохь, и хи хьададдолу заманчохь, цо гулош, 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 и хи гулош, ирах доьдуш ду? Лаьмнаш санна лекха хилла. 1000 метр лекха хилла мега иза. Аллаху аӀлам. Дуьнен тӀехь массанхьа хӀорд хилча, мел лекха хӀордаш, толгӀанаш хила еза уьш. Цундела аьлла Дала, лаьмнаш санна йолу толгӀанаш дӀадахана и хӀордкема. Уьш тӀаьхьа болуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин хьалой. Имам Малик аьлла, Дела реза хуьлда цунна. Ӏан Зайд ибн Аслам. Имам Малик мазхӀаб да ву, вуй. Абу Хьанифат ву, имам Малик ву, имам ШафиӀи ву, имам Ибн Хьанбал ву. Виъ имам ву вай дуьнен чохь. Уггар чӀогӀа Ӏилма даржийнарш. Оцу имам Маликас боху: «كان أهل ذلك الزمان قد ملأ السهل والجبل». Оцу заман чохь адам дара хьуна аьлла цо. Лекхе а, лахе а хьала юьзна Ӏаш. Лекхенашкахь а, лахенашкахь а адам Ӏаш доцу меттиг яцара. Цхьа бахьана ду шуна. Цунах боху цо. Кхечу боху Ӏабдуррахьмана боху тӀаккха. Зайд бин Аслам цо аьлла дийцар юкъа хьаэцна цо, да, кхечанхьа цо доцца аьлла иза, хӀокху кхин дополнительно дӀа а даьлла. ХӀун боху цо? «لم تكن بقعة في الأرض إلا ولها مالك وحائز». Оцу заман чохь латтана тӀехь цхьа меттиг ма яцара, цунна дола деш да волуш бен. ХӀан, мел доккха латта дуьне ду, дуй, хӀан? Цхьа латтана букъа, цхьа латтана дакъа дацара боху, цунна дола деш стаг воцуш. Шен дола деш стаг воцуш, шен го а бен, шен ду иза бохуш, билгалдаьккхина. Ткъа мел дукха адам хила деза иза? Ткъа хӀорд кхосса бахьана гой вай тӀаккха? Дерго. ХӀинца хьажа вай. И 950 лет хӀунда кхайкхина цо дин? Ой, йоккха, али, оццул дин хӀунда кхайкхина цо? Хьарам, вай чӀогӀа дуьхьал бевлла хуьлуш аьлла хета хьуна. 950 лет кхайкхина, 950 лет кхайкхоллал дукха нах хилла. И ца хууш меттиг ца хилла дуьнен чу. Цо хӀун аьлла, ша дине кхойкху заман чу? Хьо везан Дела, ша хьестира хьуна. Ша хаза элира хьуна цаьрга. Ша хьекъал делира хьуна царна. Ша хьехам беш элира хьуна цаьрга. Ша вилхира хьуна царна. Ша воьлху зама яьккхира хьуна, иймане дахка хьаша бохуш. ТӀаьхьарий ша довха дина чӀогӀа бира хьуна ша уьш. Везан Дела, хьуна иймане ца дахкийта уьш. Ма витахь царах цхьана дуьнен чохь дийна а волуш вехаш аьлла. Пайхамаро доӀа динчул тӀаьхьа уммат дуьйцу тӀаккха. Цо доӀа ма диннехь. Вай элчано ца дина доӀа. Вай элчано шена Ухьуд йоккху заман чохь, шена таг йоккху, шена чов йина заман чохь, цӀий дӀахьоьхура боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ЦӀий дӀахьоьхура боху куьг царний. ХӀунда хьоьхуш хилла боху цо дӀа? Цуьнан цӀий тӀадам лаьтта кхаьчна хиллехьара, Дала цуьнан дуьхьал лаьлла адам шадерг хӀаллакдина. ХӀаллакдина дӀадоккхур дара боху. ТӀаифе ваханчу хенахь тӀулгаш доьхна цунна, шен ненахой волчу ваханчу хенахь эккхина царна тӀулгаш доьхна. Цигахь цӀий вахьадира боху цунна, цигахь дехира боху цо. Олура боху цо, везан Дела, ца хаьа хьуна царна шайн хилларг хӀун ду? Цара шаьш хӀун леладо ца хаьа хьуна, везан Дела? Къинхетам бехьа царах, везан Дела. Царна шаьш хӀун леладо ца хаьа хьуна бохуш. ХӀунда шен цӀий лаьттах тӀадам кхеттачул тӀаьхьа, и ТӀаиф боху юрт Дала юьтур йоций шен хӀун дела. Иштта хилла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хилла пайхамарша дина долу доӀа, иштта хилла. Нухьа доӀа ма диннехь хӀун хилла? Хьажийша, ойла оцу белах. Дала кхоьллина долу шен халкъ. Дуьне дуза а дуьзина. Дуьнен тӀехь адам доцуш меттиг хилла ца хилла? И дуьнен тӀехь адам доцуш меттиг оццул дукха адам Дала хӀаллакдина, дӀа а даьхьна, иман ца дина. Нухь пайхамар доӀа дина. Нухь пайхамара доӀа дича, Дала делла жоп дина. КхидӀа хӀун ду? КхидӀа. ТӀаккха. ХӀара. بسم الله الرحمن الرحيم. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. КӀелхьарвехира ша, кӀелхьарваьккхира ша Нухьа, оцу хӀордкеман тӀехь берш, оцу хӀордкеман дай кӀелхьарбехира ша. وجعلناها آية للعالمين. И Нухь кӀелхьарваккхаре, и хӀордкеми, и дийцар дуй, Дала билгало йина, билгало йира хьуна ша аьлла Дала. Дала ша билгало йира боху. И Нухьий, цунна тӀаьхьалларший, и хӀордкеми. Билгало йира ша, آية للعالمين. Ӏаламашна билгало йира ша. Ойла йе. ХӀара. Цул тӀаьхьа боху: ولقد تركناها, оцу хӀордкеман дийцараха, оцу Нухьин дийцараха, Дала аятан билгало йира, فهل من مدكر. Цхьа а вуй ойла еш? Ойла йой аша? Цхьа а вац шух ойла еш? Ойла е оцу балхах. Шуна билгало ма йина ша шуна боху Дала. Ойла е, хьажа, муха ду хьажа иза. Тидам бе цуьнан. И ца бахь, шуна хир ду шуна иза. И билгало йина хилча, цхьана хир ма еза, и билгало хила еза. Аллаху аӀлам, хила далахь иза. Цхьаболчара Иракехь ю аьлла, вукхара Араратехь ю аьлла, вукхара Шемахь ю аьлла, вукхара Иорданехь ю аьлла. Жайнашкахь дукха ду шуна, окху тӀехь ду шуна иза. Иорданехь ду аьлла, лам тӀехь ду аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара Иракехь ду аьлла, цхьаболчара Джазират олу, Иракехь юкъахь йолу меттигехь аьлла, Мосул йоцчу, гена йоцчу меттигехь аьлла, цхьаболчара Турцехь ду аьлла. Цхьаболчара Арарат тӀехь ду аьлла, Армени территори, Турци территори тӀехь ду аьлла. Масала аьлла ас. Ткъа церан барт цхьаьна тӀехь хилла ца хилча, вай ду-кх тӀаккха бохуш. Нагахь санна вайга и доказать дан луш дац и? Стопроцентно. Хьан дийр ду доказать? Цхьанна дац дийр доказать. ХӀунда дийр дац? Масийтта бӀе эзар шо хьалха, масийтта эзар шо хьалха хилла долу дела, цхьа да ван вена, и хӀордкема ду этӀош вац. Амма билгалонаш ю вайн шорта хуьлуш. Хазна сан чӀогӀа. Вайна и стопроцентно аьллала, хьан гуш туьйсуш ду, а вай хӀун дийр ду? Кхин цхьа а хӀума ца хилча, вай махкахь, вай нахана иштта хьадолуш дийцаршца, Нухьа хьадолу къам ду бохуш дуьйцуш хилла дийцаршца, вай мехкан бу-кх иза, вай кхин ийманехь тадала, кху чу вогӀуш, цуьнга хьажа вогӀуш вай иймане вало, кхин дукха ду-кх тӀе хьадийцар, иза дерриг ца дуьйцу вай, амма цхьа хӀума хьахо ду вай. ХӀан дийцар къаьстина юкъа муха даьлла дуьйцу ду вайца. Хьажалаш. Ибн Ӏаббаса дийцина, Дела реза хила цунна. Хьивариюнаша Ӏийсан накъостий хилла. Элчан накъостий, асхьабаш олуш хилла, Мадинатехь болчара ансараш олуш хилла. Дий шу? Элчан накъостий бу царах, Маккахь болу накъостех асхьабаш олуш хилла, Мадинате хьавеанчул тӀаьхьа ансараш олуш хилла. Ӏийса пайхамара, цуьнан накъосташна хьивариюнаш олуш хилла. Хьивариюнаш олуш хилла царах. ТӀаккха оцу Ӏийсага хаьттира боху цара. Цуьнан накъосташа хаьттира боху Ӏийса пайхамаре, Ӏалайхиссалам, Ӏийса ибн Марьям. لو بعثت لنا رجلا شهد السفينة لحدثنا عنها، لحدثنا عنها. ХӀай Ӏийса, Ӏийсас велларг дина ма вийний? Ӏийса, Ӏалайхиссалам, пайхамар карамат, муӀжизат хӀун цуьнан? Вай элчан муӀжизат Къуръан ду, бутт тӀебалор ду, масалан, дечиг юкъера дитт далийтар ду, хьаладала, тӀулг юкъера охӀла далийтар ду, шахӀадат долуш, кехат долуш, масалан, муӀжизаташ ду уьш. Къуръан хилла иза. Ӏийса делларг цомгуш верг тавеш хилла цо, куьг ма хьаьхна. Велларг ден веш хилла цо Ӏийсас. Цундела муӀжизат и хилла Дала делла. Велларг ден веш хилла цо. Ткъа цара аьлла, ден веш цо иштта гойтуш хилча, нах иймане баккха бохуш хилча, ахь велларг ден веш хилча, хӀай Ӏийса, оцу заманчохь хилларг цхьаъ ден вахьара ахь тхуна аьлла. Нухь волу заманчохь хилларг вац. Оцу заманчохь цхьаъ ден вахьара ахь тхуна. Ткъа и хӀордкема муха хилла дуьйцур дара цо тхуна. Ӏийсага аьлла иза. Ӏийсас хӀун дина? فانطلق بهم حتى أتى إلى كثيب من تراب. Цхьа жима болуш гу тӀе кхаьчна, иштта цул тӀаьхьа, цо аьллачул тӀаьхьа цхьа зама елира, и вогӀуш цаьрца вогӀу заман чохь цхьа айбелла гу болуш меттиг гира цунна. И меттиг ган ма гиннехьа, цо элира: فأخذ كفا من ذلك التراب, кан хьаэцна بكفه. Цо иштта цхьа кан латта хьаэцна, цу тӀера кан латта хьаэцна цо, Ӏийсас. Элира боху: أتدرون ما هذا؟ ХӀара хӀун ду хаьий шуна? Латта хьаэцна, хӀара хӀун ду хаьий шуна? Элира боху цо. Кху нахе, шен болчаьрца. Цул тӀаьхьа цара аьлла цуьнга: الله ورسوله أعلم. АллахӀ Делий, цуьнан элчий хууш верг тхуна-м цхьа а хӀума элира. АллахӀана хаьа, цуьнан элчанна хуур ду иза. Тхуна-м хуур дац. Цо элира боху: هذا كعب حام بن نوح. ХӀара дӀавийна меттиг ю иза, КаӀб олу цунах, прямоугольник санна меттиг ю иза. ХӀара Нухьин кӀентан Хьамин каш ду хьуна. И ша тӀекхаьчна меттиг яц цуьнан. Цул тӀаьхьа цо и ала ма аьллинехьа, وضرب الكثيب بعصا, шен Ӏаса юьрзу цу тӀе, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. Цо элира боху: بإذن الله, Делан пурбанца. ХьалагӀатта, элира цо Ӏийсас. ХьалагӀатта Делан пурбанца. فإذا هو قائم ينفض التراب عن رأسه قد شاب. ХьалагӀаьттира иза Дала шега, Ӏийса шега хьалагӀатта, Делан хьалагӀатта аьлла шега аьлча, оцу юкъа хьалагӀаьттира боху, хьалагӀаьттина, шен коьрта тӀера иштта латта охьа а эгош хьалагӀаьттира боху иза. И цо хьалагӀатта аьлла. И Хьами, Нухьин кӀант Хьам ву иза. Цул тӀаьхьа хьала ма гӀаьттинехьа, Ӏийсас элира цуьнга: عليك السلام. АллахӀ Делегара салам хуьлда хьуна, элира боху. هكذا هلكت؟ Ва хьо лечу хенахь иштта вара хьо, хьежвелла а волуш, аьлла Ӏийсас цуьнга. Ӏийса ша пайхамар хиларх терра, шен хаарх терра, и дӀахилла заман жима стаг хилла боху. Къежвелла воккха стаг хилла боху. Цундела хаьттина цо: «Ва иштта вара хьо, къежвелла, хьо хиларчу хенахь?» аьлла. И хаьттина Ӏийсас цуьнга. Цо хӀун аьлла тӀаккха оцу Хьамас? ولكن لا, аьлла цо, хӀан-хӀа, вацара ша иштта къежвелла. ولكني مت وأنا شاب. Ша ханахча нахьам къежвелла жима стаг вара ша, аьлла цо. 40 шаре валале вара ша, аьлла цо. ولكن ظننت أنها ساعة فمن ثم شيت. Шена къематдийнахь моьттара ша хьалаттош дерг. Къематдийнахь Дала хьалаттош моьттара шена ша. Цундела цунах ойланашка а вахана, кхера а велла, къежвелла ша, аьлла. Иштта цара аьлла тӀаккха: حدثنا عن سفينة نوح. Дийцахь, элира боху Ӏийсас цуьнга, Нухьан пайхамаран хӀордкеман дийцахь тхуна, муха хилла иза. Цо элира боху: كان طولها 1200 ذراع. 1200 долу деха дара иза. 1200 долу деха дара аьлла цо. Ибн Ӏаббас дуьйцуш хьадис ду. وعرضها 600 ذراع. Шоралла цуьнан 600 дон дара. وكانت ثلاث طبقات. Кхо гӀатта дара цуьнан. Кхо гӀатта, кхо тӀекъа, кхо этаж яра цуьнан. فطبقة فيها الدواب والوحش. Лаьтта тӀехула лелаш долу хьайбий, акхарой. Техаш делахь бен дац иза, лаьттахь лелаш долу хьайба дара аьлла цо. Шадерг акхарой, цӀера хьайбаш. Хьайбаш, акхарой яра аьлла цо. وطبقة فيها الإنس. ШолгӀа гӀатта адам долуш яра аьлла цо. وطبقة فيها الطير. КхоалгӀа дерг охӀла дара боху, дерриг охӀла дара тера-тера. فلما كثر أوراث الدواب, церан кхо делахь, кхиниг делахь, церан гулъеллачу хенахь, дӀаяхьа ма еза цхьана мичахьна. أوحى الله عز وجل إلى نوح عليه السلام, Нухье Дала вахьи дира: أن اغمز ذنب الفيل, озаде пиле цӀога, хьаоде пиле цӀога. И хьа ма озийна, فغمزه, цо хьаозийра иза, فوقع منه خنزير وخنزيرة. ТӀаккха те а, боьрша а ши хьакха дӀаюьжна. Те а, боьрша а ши хьакха дӀаюьжна. И метта хьаюьжна, хьан кхоллаюьжна хьакха. فأقبل على الورث. Хьаьдда дагӀа яга яхана, и хьакхарчий ю яга яхана, и яа юьллу бо, и бехалча ю. Хабар бакъ ду дацахьара боху. Аса бакъ ду дацахьара ца хьош тихдернаш цхьа алахьа, тӀаккха аша нахана бу боху. Нахана бохам бина боху. Нахана бохам бинчул тӀаьхьа, и бохам вуй гучу ма даьллинехьа, сиха делла аша хабар хьа ма кхаьчна цхьа Ӏений аша? Ала ма аьллинехьа, тӀаккха аша нахана бохам бу. ТӀаккха шу дохко а довлуш. Иштта ца хила, тӀаккха дохко а довла безаш хьал ца хила, хьалха и хабар бакъ ду дац хьажа. Муьлхха хабар хьакхаьчча бакъ ду дац хьажал, да билггал да فتبينوا аьлла. Аса тӀехь вистига фасикъ стаг. Уггар лахара дан ду тӀе аьлла фасикъ стаг. Фасикъ стаг хӀун аьлла аьлча, хьуна вевзаш воцуш, хьан динахь воцуш. Я хьан динахь велахь, хьуна хаа воцуш. Хабар хилча-кх ламаз дан ца лелар ву иза, мах кхобуш вац иза, тӀаккха дин дац цуьнгахь, иза ву ша боху лелаш ву иза, нийса некъ тӀера галваьлла иза, цунах фасикъ. Нийса некъ тӀера, дин нийса некъ тӀера галваьлла, цунах фасикъ олу. Фасикъ хила верг меца ца вогӀий, оцу фасикъ некъ дӀайоьдий иза, цунна чӀогӀа воккха кхерам бу цунна, Дала неӀалт аьлла лууш. Дала неӀалт аьлла царна. لعنة الله على الفاسقين аьлла меттиг ю Къуръан чохь. لعنة الله على الظالمين аьлла, зулам деш болчарна. لعنة الله على الكافرين аьлла, керста болчарна. لعنة الله على الكاذبين аьлла, харц деш болчарна. Дала неӀалт аьлла лууш берш. Дала царах ма дойла. Цундела, хабар, муьлхха хабар хьакхаьчча, муьлхха хабар хьакхаьчча бохург ду, маьӀна хӀун ду? Хабар хьахочу ду боху маьӀна ду цуьнан. Велларш, самавеш хилларш. Хабар кхочур ду шуна муьлхха кхаьчча, боху ду. Ткъа цхьа хабар шайга хьа ма кхаьчча, де хьа бохуш, и хабар кхочур ду вайн хууш ду, и хьа ма кхаьчча, сихделла. И даржо ца гӀерташ. Билггал даккхалаш боху. Цундела, алхьамдулиллахӀ, муьлхха хабар хьакхаьчча вайн хууш ду, цуьнга хьажа деза, терго е еза. ХӀинца вайн кхаьчна хабар хӀун ду? Нухь, Ӏалайхиссалам, пайхамар, хӀордкема ду аьлла, цхьа миллионаш ю аьлла хаьа. Цхьана дагтесна хуьлийла иза, гӀан-наха бӀаьргина хуьлийла иза. Цхьа некъ бу, важа некъ вай дайша дуьйцуш хилла хабарш. Дукха жимачу шуна хезна, шуна хезна хир ду аьлла хета суна. Баккхийчарна къаьстина хезна хир ду. Иштта хабар ду, вай Нухьах хьадевлла ду вай, вай нах Нухьах хьадевлла ду вай, нохчий боху, нохчий боху, Нухьах хьаваьлла боху маьӀна ду боху, тайп-тайпана дуьйцуш ду иза. Цундела цхьа доцца вай и хӀума долучу заман чохь цхьа кӀезиг цуьнан сема яйта цхьа цу хьахор ду вай. ТӀаккха шу хаттарш лур хьалха Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча шу хаттарш, шу кхолладелла хаттар лур ца хилча, шу хӀун деза, ну, кхин деза хӀун дац вай. Уггар хьалха Нухь бохуш дерг Къуръан чу хьахийна, Нухь пайхамар, Ӏалайхиссалам. Амма кхечу хьалха деана, Инжил чохь, Товрат чохь деана долуш долчу Церан матташкахь Ӏибрани мотт бу, масалан, жуьгтийн мотт бу иза. ТӀаккха арамей маттахь хилла боху, армянаш бац уьш, хӀинца болу армянаш бац уьш, арамейский маттахь хилла боху Инжил, масалан. Цу чохь Нах олуш хилла боху цу. Нах пайхамар хилла иза цу чохь. Нохьий, Нахий. Вайх лоцуш дерг хӀун ду? Вайх лоцуш дерг Нохь ду, хӀунда аьлча Къуръан чу деана дерг. Ӏала кулли хьал, цуьнан цӀе ду, генара цӀе ю цуьнан. ТӀаккха Делан элчано хьаха хилча бен ма, Къуръан тӀе деана долу аят царний, Дала элчанна гуш яьккхина къайле ю, Нохьах лаьцна долу дийцар. Ткъа Нохьах лаьцна долу дийцар Къуръан чохь дукха даьхкина аяташ ду цигахь. Цуьнан санна дукха даьхкина аяташ дац аьлла. Оццул дукха аяташ даьхкина Нохь, Ӏалайхиссалам, пайхамар ву. ТӀаккха цуьнан дийцар хӀунда дийцина? Дерриг дуьнене дӀакхаьччалц цуьнан и дийцар долу боху. Дерриг дуьнен дӀакхаьччалц. ХӀорд. Дерриг дуьнен дӀакхаьччалц. ХӀинца аьлли, важа аьлли, наха шайн луъург дийцина дуьйцу? Элчано аьлли, Ӏалайхиссалату, хӀорд хилла аьлла. Къуръан чу деаний? Деана аят. ТӀаккха цундела дуьнене, массо а дуьнене хьакхаделла долу дела хӀума, тӀаккха чӀогӀа маьӀна хила деза цунна. Кхин маьӀна чӀогӀа хӀун ду цуьнан? Нухь, Ӏалайхиссалам, пайхамар, цул хьалха цхьа а элча хилла вац. Шайга пайхамарш. Амма Нухь, Ӏалайхиссалам, пайхамар, иза элча. Дуьххьарлера элчанаш юкъахь, элча 300 мега элча хилла вац. 124000. 124000 пайхамар хилла, цу юкъахь пайхамар волуш, цу юкъахь пайхамар волуш, элчанаш хилла, 300 хилла уьш бу. Ткъа вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьабийцинарш бу Къуръан чохь, бийцаза берш бу аьлла Дала. Берриг хьа ца бийцина Дала элчане. ХӀета гой шуна, къайле йитина Дала цигахь. Гучу ца яьккхина цо. Гучу яьккхина йолу къайле ю, гучу яьккхина йолу къайле ю. Ткъа гучу яьккхина йолу къайленаха, гучу яьккхина йолу къайленаха Нухьан, Ӏалайхиссалам, пайхамар дийцар. Оцу дийцар юкъахь уггар коьртаниг хӀун ду? ХӀордкема ду. ХӀунда ду? Адамаш кӀелхьардаьхна цо. ХӀунда ду? Дуьнен чу хӀорд бешча, оццул дуьнен тӀехь хӀорд болу заман чохь. Масалан, хӀинца дуьнен тӀехь уггар боккха хир болуш болу хӀордан тӀехь, юккъехь цхьа а латта а ца гуш, талхийнаш ловзур заман чохь мел чӀогӀа хир боху, 15 метр, 20 метр, 25 метр талхийнаш хир боху. Хьала, дуьнен тӀера хӀорд ма бац иза. Дуьнен дӀалаьцна хӀорд ма бац иза. Океан, Тихий океан уггар боккха хӀорд бу. Амма оцу юкъахь долу хӀордкема мел чӀогӀа хӀорд лозабелча, дӀа а дуьйцуш, хьа а догӀуш дуьйцуш ду. Амма элчане Нухье, Ӏалайхиссалам, дийцар дуьйцучу меттигехь, Къуръан чу деана аят чохь муха ду? ДӀадаьхьира ша и хӀордкема боху, Нухь, Ӏалайхиссалам, пайхамар тӀаьхьа а волуш, цуьнан къоман тӀаьхьа а долуш, дӀадаьхьира ша и хӀордкема боху, лаьмнаш санна лекха талхийнаш ю. Ткъа мел яккхий талхийнаш хила хила еза. И яккхий йолу талхийнаш чухула дӀадаха хӀордкема, дукха чӀогӀа Ӏуьллу хӀордкема хила дезаш ду. Ткъа дийцаршкахь деана дукха хӀума ду. Дийцаршкахь деана вай хуьлу дац. Тахана вай болийна болуш болу болх, аша беш болу болх цу юкъахь, хабар хьахезча, и хӀинца тахана аша болабалли, и Марато ала аьлли хьалха дуьйна цхьаъ, и хабар хьажа хьожуш, талла толлуш, тхо Египетехь долчу хенахь дуьйна цхьаъ, со цӀахь а волчу хенахь, баккхийчу наха аьлларг хьалоцуш, хӀун ду те, муха ду те бохуш. Тхо Ӏийна хьадогӀуш иштта. Ткъа делахь хьайна меттиг ду аьлча, цхьа меттиг ю аьлча-м ша дара иза. Мича меттигехь ду иза те, мичахь ду те иза бохуша, хьо ойланаш еш Ӏарха, хьуна дуй хезча, хӀун а делахь, цхьа билгало хила ма еза и ду аьлла. Ткъа меттигехь Дала цхьана агӀор бахьана дина, тахана и бо болийна хӀинца. Ай, и доккха хӀордкема хилара цхьа шеко яц. Хьадисашкахь дийцина долуш ду, хьадисашкахь, цхьадолу хьадисаш даӀиф хьадисаш ду, цхьадерг гӀариб хьадисаш ду, цхьадерг Бухари хьадисехь хьахийна аьлла деана дийцарш ю. Нухье, Ӏалайхиссалам, пайхамар дийцарш ду. ТӀаккха тахана тафсираш ду дукха деана аятийн. Аят тафсираша шен заман чохь болу дешна аьлла ду. Цхьа жима стаг ву оцу чохь Ӏаш, интернет чохь, со цуьнга хьоьжуш Ӏийна со. Шуна тӀекхачча, кхочуш тӀекхаьчча цунна, со цуьнга дукха ю ладугӀуш Ӏаш волу, кхечу хӀуманаш тӀехь а. Тхан муфтиятехь болу болх муха бу аьлча, муьлхха хабар чу кхаьчча, цуьнан шен хьайогӀуш, шен сериал а йолуш, хӀора хӀуманна, хӀара муха ду, хӀара муха ду бохуш, шен дийца гӀаш ю иза. Жайна хьалха вахьа дийца хала дац. Жайна тӀе дийцча ваьлла хьо. Амма жайна ма-гӀарахь кхета веза. И кхета дукха зама а еза. Дуьненан кхетам, хьикмат деза цигахь кхета. Дукха зама а еза цигахь. Цо деш долу къамелаш ладоьгӀча, и жима стаг ву иза. ТӀаккха шен цӀе ца йоккху цо цу юкъахь. Ша мичара ву ца боху цо. ТӀаккха вай Делан аято боху, тӀаккха билгалдаккха дина долу къамел. Къуръан тӀера дуьйцуш дукха жуьгтий бу, Къуръан тӀера дуьйцуш дукха керстанаш бу. Оцу Къуръан тафсираш юкъе дукха и жуьгташа кхиссина дийцарш ду. Исраилияташ олу царах. Цхьа а бух боцуш, шайна юкъахь дийцина ду бохуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгташа дина долу дийцар хьалоцуш ма хилла. Масалан, цу хьалаьцна волу дийцар муьлха ду, цхьаъ лорур ду вай. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате хьавеанчу хенахь, жуьгташа Мухьаррам баттахь 10-гӀа дийнахь марха кхобуш хилла. Сахьихь ду и риваят. Марха кхобуш хилла Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, марха хӀунда кхобу аша Ӏашура дийнахь? Жуьгташа аьлла-кх, иштта шен заман чохь, Муса шен къомаца вогӀу заман чохь, оцу хӀорда чухула Дала кӀелхьарваьккхина, ФирӀавнах кӀелхьарваьккхина де ду иза. И Ӏашура, Мухьаррам беттан де. Цундела оцу кӀелхьарваьккхина волу дела, и къоман кӀелхьардаьлла долу дела, Муса, Ӏалайхиссалам, пайхамар царна Дала бахьана дина, кӀелхьардаьккхина долу дела, и де кхобуш шаьш аьлла цара. Кхин аьлла цара, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا أحق منكم بموسى». Ша шул тӀаьхьа хьакъ ву Муса царна дика доху лелба, цо аьлларг хьалаца аьлла, цо ша марха лецира боху. Хабар хазийта нахе аьлла, хезначаьрга марха лацийра Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏашура де аьлла. ХӀара жуьгташа аьлла долуш Элчано хьалаьцна иза. ХӀунда? Дийцар хьадеана цхьа бух болу Элчано. ТӀаккха Элчано динарг хӀун ду? Дийцар ду-кх цо, шена гина доцуш долу ду цо хьалаьцнарг. Иштта Къуръан чу Делан аят ду, Нухьах йолуш йолу къайле, ша хьуна йийца ма йийциний аьлла Дала Элчане Мухьаммаде, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша хьо цига хайна хила ма ваций хьо, цуьнан къайле ю хьуна ша хьуна юьйцург. Нахана цунах билгало хилийта, тидам хилийта, ойла яйта. Ткъа хӀинца тахана и доладелла долу хьал, Аллаху аӀлам, хила мега иза, ца хила мега иза. ХӀунда масийтта эзар шо хьалха хилла долу хӀума, и ду аьлла сацам бан чӀогӀа хала хӀума ду иза. Вайн тоьаш дерг хӀун ду цунах? Вайн тоьаш дерг хӀун ду? Вайн ойла нисъяллал, вай цунах синхетаман тем баллал хӀума цунах хилча тоьаш ду вайн. И хӀума тахана а долуш ду. И хӀума тахана а долуш ду. Тхо дуьххьара даханчу хенахь, аса оцу Марас бохуш, бохуш дуьххьара. Вай делахь уьш тахана болуш бу уьш шаберш. Тахана делахь вай тӀаккха и Марат хьакхойкхур ву. Марат хьакхайкхина, и тӀе вуьш къамел деш. Суна тӀаккха цхьа цунах шу юкъа хетта цуьнан шорта. Суна цхьа цунах хаа делла ду цунах. ХӀета и билгало цо бохуш хилча, хӀун ду хьан деза ву цуьнга аьлла, и хьавалийна. И хьавалийта цо, хьан йолу агӀо хьайийцина хӀинца Марат аьлча, цо иштта ду, иштта ду, муха я, муха хаа делла цо дерриг хьадийцира цо. Цхьа шо хьалха ду иза. ТӀаккха цо хьадийцича, аса цхьа цунна хьалхийцина доцца. ХӀара и дон, хӀара дон, хӀара дон, иштта билгалонаш вай, юхьан цу юкъахь. Вай тӀаккха цига кхана лам хьалдала деза аьлла, барт бой, хьалдолу цига хьалдаланчу хенахь, цигахь дан а бой, чӀогӀа билгалонаш. Хьара хьожий, тамашийна болх бу иза. ТӀаккха иштта муха нисделла ду те аьлла хеташ, хьан дуккха хеттарш долуш, хӀума нисделла цигахь. ТӀаккха цхьа ша-ша, цхьа хӀума хила доций, и тхуна цу юкъахь, хьагуш ду суьрта царна. Ткъа иштта къамел деш лаьцна заман чохь, и тӀулг хилар, и диттанах, дечканах тӀулг хилар ала хьахделча, тӀулг хила йиш яций, хӀара хила йиш яций, къамел ду цигахь, цхьа археолог ву хьан кӀант. Археолог ву ша бохуш. Суна иза хьабаьхкина, иза еана делегаци меттара суна, цу юкъахь археологаш бара хьалабаьхкина. Ала аьлла, Султан ю цуьнан цӀе, оцу кӀентан цӀе. ХӀара а цара цу меттехь вара со иза. Цо окаменевший древесина кхуза хуьлуш яц, иза Америкехь хуьлуш ю, цхьа хӀун ду цигахь бен хила а яц боху, хӀун ду, хӀун ду аьлла, дӀадаьхкина цо иза. Аса боху, со цхьаьна къамел деш ву, хьоьга лаьцна. Суна хезаш ву и къамел деш. Ас боху, со ма дела, ахь ду чӀогӀа хадам деш къамел дина дела, хӀара къамел сацо ас. Ю ала ахь аьлларг, муха дара ахь аьлларг, иштта, иштта дара. Хьуна мичара хаьа боху, окаменелость древесина хуьлу ца хуьлу. И масийтта эзар шо хьалха хилла долу хӀуманна, мила Ӏийна цигахь хӀора дерриг дустуш и хуьлу ца хуьлу хьовш. Цхьа ма ца Ӏийна. Мичара хуур ду и хилла ца хилла? Цхьаъ и ду. Цигахь бен ца хуьлий, ма чӀогӀа хиъна хьуна иза. ХӀинца бен открытие йо цу Америка, масала. ТӀаккха цхьаъ и ду. ШолгӀа дерг, цо и хадам деш къамел дича, оццул хьалхалера заманна хӀуманна хадам деш вара иза. Вай хадам деш дац, и горта кема ду бохуш. ХӀара и дац бохуш, и дечиг хилийна шаьш къамел деш вара иза. Ас цуьнга элира, масала, хаза хетта, ала элира ас, хьо мила ву хьо, хьо хӀун болх беш ву аьлча, ша геолог ву боху цо. Хьо геолог вац, хьо геолог ву хьо боху. Хьо геолог вац. ХӀунда аьлча, оцу заман чохь хьайна цкъа а хьайн жизнехь дуьйцуш хезна доцу хабар бен доццушехь хьуна, цу хенахь хьо хила йиш йоцуш волу хьуна. Цигара дуьйна дан хьадеана хила дезаш ма ю, и еш йолу анализ оцу хенахь хьаеана хила езаш ма ю иза. Мила ву тахана анализ деш, ю яций, хила йиш ю яций бохуш. ХӀун хуьлуш лаьцна дуьйна ма ду хӀара? Латта хьайолуш яц эшиг ша ерг массо а хӀума. ТӀулг хиллачул тӀаьхьа хи хуьлуш, важа хуьлуш, тахана массара дуьйцу, нефть муха хила дуьйцуш, хӀунда хьалхалера заман чохь хилла долу дечканах, хинанах, элой, тӀунах боху. Дуьйцуш хабарш ду уьш. Дала хьадеш ду иза. Дала хьадеш долу хӀуманна дуьхьало ю мила ву, цхьа а да вац. Дала лиъний цунах дечиг хила? Дечиг хила цунах. Дала лиъний цунах хи хила? Хи хила цунах. Иштта къамел хилла, цу хенахь доладеллачул тӀаьхьа, тӀаккха уьш цхьацца болчара шаьш гӀо дийр ду аьлла, мелла лахделира иза. Юха Мурат къар ца луш, юха къар ца луш, дӀаволла а велла, цу метта даьхкира и хӀума. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, кхочуш волчарах шу хьан кхочуш, цхьацца тидац, Масала, гӀан гина, цхьацца хӀума дагатесна, цхьацца хӀума хааделла, дуьйцуш хезна, олуш хезна, вовшахкхетта ма дай шу шадерш. Делахь хӀинца цхьаммо Къуръан аят, цхьаммо ант боху, 20 тафсир ду боху цо. 20 тафсирехь аьлла ду боху цо. Оцу 20 тафсир хӀун ду тӀаккха? Цхьаъ хӀун дац тафсир? ХӀун ду 20 тафсир? Цхьаммо иштта боху, вукхо иштта боху. Цхьаммо иштта боху, вукхо иштта боху. Цхьаммо иштта боху, вукхо. И мел бохуш Ӏилма хӀун бу? И мел бохуш дерг дуьйцуш цара вуьйцуш вара Ибн Касир. ХӀан ду-кх? Цо тафсир дина боху Ибн Касир ву, цо яздина хӀара пайхамаре дийцарш аьлла. Цуьнан бен дан а дац иштта чӀогӀа. Оцу тафсирехь вуьйцуш волу Ибн Касир, цара тӀетовжуш хилла болу, цул тӀаьхьа, тӀаккха, далош тафсир Джалалайни, Къуртуби, тӀаккха БугӀа, тӀаккха, Мунир, ТӀахьавичуна, аьлча, муьлха ву имам, факъих хилла а волуш, къадил къудат хилла а волуш, Маварди, Мавардичун аьлла бохуш, кхин болчара тафсираш ду бохуш, хьадуьйцуш ву иза. Массара боху хӀун ду? Мосулехь, Иракехь хила мегий, Ирак юххехь хила мегий, Шамехь хила мегий, Турцехь, Амедехь хила мегий, Джазират олуш меттиг цхьана юрт, ламнашна меттиг йолуш меттиг ю иза, цигахь хила мегий, цигахь хила мегий. И оцу заман чохь дийцина ма ду уьш. Оцу заман чохь. Ӏеламнаха, цхьана дика вовзаш волчу Ӏеламстага аьлла аьлла хилча, ас цхьа ваха вуьйцу, цо боху дийша а доьший, ас олу тӀаккха, Дела, иштта цо боху, суна бакъахь хета вари, аса олу тӀаккха, иштта ду иза. Цхьа да ма вац и мичахь ду хууш. Элчано ма ца аьлла и мичахь ду. Элчано вайга аьлла доцуш, къайле йийца а йийцина, хила долу хӀуманаш ма ду тахана лаьтта дуьнен чохь. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀейогӀу заман чохь хин долу хӀуманаш. Цхьадерш хилла аьлла цара: «النبوءات الرسول ما تحققت منها وما لم تتحقق». Дешна нах иштта аьлла. Элчано аьлла, хир ду аьлла долу хӀуманаш шен заман чохь хьахилларш ду, элчано тӀейогӀу заман чохь хир ду аьлларш. 200 шо, 20 шо, 10 шо, 200 шо, 300 шо хир ду аьлла хӀуманаш хилларш хьан гучудевлла, гучудолуш дерш ду хӀинца аьлла. Ткъа и гучудевллачеран хьал хилла долуш долу, элчано аьлла аьлла дийцина долуш долу хьадис заӀиф ду аьлла ду шуна. ЗаӀиф ду иза, и хила йиш яц аьлла шуна дешна нах цхьана хенахь. Ткъа хӀоран тӀехь элчано хилла аьлларг заӀиф делахь, хьан хилла. И заӀиф ду аьлла болу дешна нах бисина тӀаккха. Хьадис Ӏилман болу дешна нах бисина тӀаккха, хьан ма хилий иза? И мел чӀогӀа даӀиф ду бахахь, элчано аьлларг хьан хилла хилча, ткъа бакъ ма хуьлу иза. Амма даӀиф ду боху. И даӀиф ду бахар дуьйцуш дац дешна нах хӀума. А тахана вай хӀун боху? Юрткем хилча, вай дин хуьйцуш ду вай? Я кхин пайхамар ву боху вай? Я ламаз хийца деза вай? ХӀун боху вай? Ӏакъидатехь цхьаллиг вай цхьа хӀума дац, вай деш дерг тарих ду. Тарих ду. Тарих бакъдерг ду? Тарих бакъ доцург. Ну, тарих ду иза. Керста нах дуьйцу тарих хьалоцу вай? Мила ца хьаьрда интернет чу истори хьожуш? Хьан ца ешна истори книга? Еша а оьшуш, Ӏисса а луш Ӏаш дац вай? Цхьа гӀазачо яздинарг, Виноградовс битина пичи, цул тӀаьхьа кхечу Старостин аьлла цо и хьалаьций, хӀунда аьлча Сатановский бохучу жуьгтичу хьалаьццарг Ӏаш дац вай хьан? Хьалоцу Ӏаш ма ду вай шадерш? Вай историш бу шорта нохчий пича бучу. ХӀун бу? Делахь, шен хьан дешна долу дела. Хьан дуьйцу цо, хьажа ма хьанна пича хуьлу цунах. Аса дерг бакъ хила тарло. ТӀаккха сан дас иштта аьлли, сан нанас иштта аьлли бохуш, пича гучубеш бу. Иштта ма бу уьш. Вай цаьрга хӀума ма ца боху. Нагахь санна бакъ дуй иза, цунна дуй иза. Бакъ дац иза. ХӀума дац, вайн хӀума дац цунах. Цундела, тахана вайна цунах дерг хӀун ду, хьалха. Нухье, Ӏалайхиссалам, пайхамаре Дала, хьан сат хьан мула ду? ХӀара юьхьа туш, чай. Хьан туан? И хьалате? Машаллах. ХӀара. قصص الأنبياء. تأليف الإمام أبي الفداء إسماعيل ابن كثير. ХӀара ву Ибн Касир. ХӀара ву иза. ХӀокхо массо а пайхамарийн дийцар ду кху чохь. ХӀара аса дигира деана ду. ХӀара хӀунда деана хьуна аса аьлча, хӀокхунна ошибка тахана. Куьйга куьйга яздина дац, цу хьалхалера шира кечдина ду аьлла. ХӀокхунна ошибка тахана. Ошибка, алхьамдулиллахӀ, ошибка хилча вайн хуур ду, хӀунда, хӀунда аьлча вай хи дийцарш дешна вай, кхин жайнаш тӀехь хьадогӀуш, хӀора пайхамар шен-шен долу дийцарш долу жайнаш ду шорта. Иштта ошибка. Иштта, оцу хӀордкемах дуьйцуш хьадеана дийцар ду хӀара. Цул тӀаьхьа цунах, масалан, дахка бу хилча, и дахка мичара баьлла хьахийна кху тӀехь. Дахка мичара баьлла. Цул тӀаьхьа Дала вахьйи дира, наха аьлла хилла, тӀаккха юуш хӀуманна зе хир дара-кх, цунна хӀун дийр дара те вай аьлча, оцу меттигехь Дала дахка болу дела, даха хьалабаьккхина ма хилла. Массо а хьаьба даьккхина ма хилла Дала хьала, стен а боьрша. Даха ма хилла хьалабаьккхина. Ткъа цо юуш йолу цо ялта хӀаллакдийр ду-кх цо аьлла кхуьйруш, хӀун аьлла меттигехь? أوحى الله إلى نوح عليه السلام أن اضرب بين عيني الأسد. Лоьман оцу ши бӀаьрг юкъа хӀун ду аьлла боху. Хьайгара Ӏаса тоха, ши бӀаьрг юкъе. Ӏаса тоха аьлча, цо тоха аьлча, فخرج من منخره سنور وسنورة. ТӀаккха цу мерӀуьргахула дара. Цо хьошамаш туьйхира боху, хьошамаш тоьхча, берши теса ши цициг араделира. И шиъ анделира, анделлачул тӀаьхьа цара дахка лецира, дахка сацабира цара. Дахке тӀаккха гучудолу сан боху ялта. Ялта лардина цара тӀаккха. Масала. Цул тӀаьхьа хӀара дийцар, вай ца боху хӀара дийцара, ма-дарра и хӀума хилла ца боху вай. ХӀума вайн ца хаьа иза. Но тӀе вай хьаоьцург хӀун ду? Ибн Ӏаббас. Элчан девешин кӀант ву иза. Цо хьааьлла иза. Цул тӀаьхьа хӀинца, цул тӀаьхьа хи деха хьадуьйцу, цул тӀаьхьа мисал сецна, хьан шовзткъа дийнахь. Лаьттина иза боху. Лаьттина иза, хӀордкема, лелаш ма иза, уггар хьалха хӀордкема, и хӀорд хьалабаьлла баьллачул тӀаьхьа, Дала КаӀбан гондахь тӀе вахийтира боху оцу хӀордкеман иза. Кхана хаьа ца иза, Нухьан хиъна иза, Дала шен хаийтарх тера. И хӀордкема и нах тӀаьхьа болуш, и хьаьбаш тӀаьхьа йолуш КаӀбан го битира боху. КаӀба дуьнен тӀехь хилла латта цхьаъ декъа иза. Дала хьалаайдина. КаӀба йолу латта хьалаайдина хилла. Цунна гондахь хӀордкема лелийтина Дала, тӀе вахийтуш. Ткъа тӀе хьалаьцна иза. Хьалаьцна Дала иза. Шен луъучу дӀалелийтина Дала иза.